ƀuôn krô Đêga, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đih hmư̆ sang mđung asăp lŭ Đêm Răng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, dơ̆ng mơ̆ng si ngă phŭn kčưm kơ klei sung blah. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1945, hlŏng truh kơ thŭn 1954, leh truh kơ thŭn 1954, hlŏng truh kơ thŭn 1975, leh hlŏng truh kơ thŭn 1975, hlŏng truh kơ ară anei hĭn, si ngă drei ƀuh djuê ana drei ñu pia đàn áp, leh anăn tàn phá, hủy diệt một dân tộc Đêga. Ih ƀuh yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn, drei ƀuh si ngă, knŭk kna klin ñu hriê bi blah ti lăn dap ngư čư̆ čhiăng drei yơh. Hlăm sang drei, hlăm pưk drei, hlăm hma drei, hlăm ƀuôn êlan drei. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei djiê lu snăk. Snăn yơh hlŏng kơ hruê mnăp anei, si ngă hruê anei drei ƀuh. Snăn yơh hruê anei, drei ƀuh amâo mdê hŏng ênuk đưm ôh. Hruê anei, ti anôk ñu tuh ling, ti anôk ñu tuh kahan. Snăn, kâo yăl dliê hŏng klei klah čŭn. Ti ƀuôn Čuôr Knia, ñu ba ling kahan. Ti ƀuôn Dhă Prŏng. Ti ƀuôn Kŏ Mleo. Leh anăn ti ƀuôn Tarapuôr. Leh hlŏng truh kơ ƀuôn Jung. Leh hlŏng truh msĕ si ƀuôn Puăn, đuĕ nao truh ti ƀuôn Y, Čư̆ Rkăm, Krông Pa, Gia Lai, lu lĭt ling kahan, leh hlŏng truh ti Čư̆ Driêng, msĕ snăn. Čư̆ Bao, drei ƀuh, si ngă, lu sơsưn yơh ƀuôn Kwăng, Čư̆ Bao, Čư̆ Mgar, Dak Lak. Snăn si ngă, ñu prăp prê nao hŏng klei ngă jhat ƀai, ih ƀuh yơh. Snăn si ngă, klei anăn drei ƀuh, knŭk kna klin djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn knuih aê đưm drei dih, dôk bi rai, dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Dua Yuăn ih dlăng yơh. Yuăn Dhŭng ăt ngă kơ djuê ana Đêga, Yuăn Dưr ăt ngă kơ djuê ana Đêga mă ênguôt snăk. Snăn yơh jih klei anăn anak Đêga drei, lu mnuih knhâo mbruă drei, răm rai lu mnuih knhâo mbruă drei ñu bi mdjiê. Đưm dih hlei pô, anăn jing Y-Ŭt Niê Ƀuôn Rit, anăn jing Nai Mtô, Y-Ŭt Niê Ƀuôn Rit. Mnuih knhâo mbruă, mnuih mkŏ mjing boh hră Đêga ñu bi mdjiê hĕ, ih ƀuh yơh. Hruê anei hlei pô ñu bi mdjiê, snăn drei ƀuh Y-Thim Ƀuôn Yă. Ñu mă dhŏng tlŏ hĕ djiê ti ƀuôn Kŏ Tam, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn, Đêga drei duê. Tơdah ih krô Yuăn tuh êa, tơdah ih mda Yuăn ti knăt, tơdah ih čăt jing Yuăn bi mdjiê, tơdah ih ƀun ple Yuăn dôk mưč, tơdah ih ti rưč Yuăn čuh čôč, drei ƀuh amâo mâo lŏ soh ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu dlăng kơ drei. Amâo mâo mdhê ôh Yuăn lač công cụ biết nói, ih ƀuh yơh. Msĕ si mnơ̆ng thâo blŭ, leh anăn mnơ̆ng ñu yua đuč drei. Ih ƀuh yơh. Snăn jing ih hlŭn ih đai kơ Yuăn klin. Mă drei mnuih pô lăn. Mă drei mnuih pô ala, mă drei mnuih pô čar. Amâo mâo lăn ôh drei mnuih pô lăn. Mă mnuih pô čar, amâo mâo čar ôh. Mă mnuih pô lăn bi mjing kơ hlŭn. Ih ƀuh yơh, ngă brei hlŭn kơ ñu. Snăn yơh, drei ƀuh sa klei ênguôt kơ djuê ana drei. Snăn yơh, ƀiădah jih jang klei anăn hruê anei kbiă hriê mơ̆ng hruê 11 mlan 6. Snăn yơh, tar ala čar rŏng lăn arăng thâo yơh. Snăn kơ klei anăn si drei ƀuh, knŭk kna klin lač kơ drei jing pirate. Ih ƀuh yơh, FULRO, pirate. Snăn, pirate anei, diih kâo ênưih drei thâo, ênưih mơh drei ƀuh. Pirate ñu amâo mâo mnah mblah anôk an ninh ôh. Pirate, nơ̆ng dŏ ñu mnah, nơ̆ng dŏ ñu mblah, mnuih prăk lu, tinăn ñu mnah. Tinăn ñu mdjiê, ƀơ ktuê lan, ñu amâo nao mblah hlăm xã, hlăm huyện ôh. Ih ƀuh yơh, ñu amâo mâo nao anôk an ninh ôh. Anăn jing drei ƀuh soh. Leh êlâo kơ ñu mnah mblah ñu hưn êlâo, Yuăn lač ñu tuyên bố êlâo. Si ngă ñu lač: Ơ khua pô mtô, ơ pô mtô, brei diih pioh mmông kơ hmei đa. Sui leh, Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana drei. Yuăn klin dôk plah mhiă lăn ala djuh drei. Anei hmei nao yơh. Brei diih pioh mmông kơ hmei đa, hmei nao yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn bằng chứng anăn yơh aduôn aê ñu mă, ñu ƀuh. Amâo djŏ ôh, djăp pô lač, toàn cầu lač amâo djŏ pirate ôh. Snăn yơh, Yuăn klin ăt cố tình lač pirate. Leh anăn mâo mnuih dơ̆ng mơ̆ng ala čar Amêrik, anăn amâo lač, djuê amâo lač, thŭn amâo lač, hriê ti Việt Nam, leh anăn chỉ huy dua boh xã mblah. Snăn yơh, knŭk kna Amêrik bác bỏ, Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao hưn, ih ƀuh yơh, anăn jing hruê 22 mlan 6, thŭn 2023. Leh kơ gŏ tinăn hlei pô, anăn jing Marc Knopfler ti Hà Nội lač, dŏ anei kăn djŏ pirate, anăn hruê 24 mlan 7, thŭn 2023. Ih ƀuh yơh, snăn yơh kơ jih jang klei anăn hruê anei, si ngă diih kâo drei thâo. Amâo mâo djŏ pirate ôh. Ya ngă, tức nước vỡ bờ, Yuăn klin dôk bi mdjiê, Yuăn klin dôk mă lăn ala djuh, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai. Snăn hruê anei, aduôn aê nhắc đến kơ klei mnuih pô lăn, Yuăn lač người bản xứ, leh người bản địa, snăn Yuăn klin ñu rŭng răng ai. Snăn yơh, tơdah ñu chấp nhận bản địa, snăn lăn čar Việt Nam ñu srăng bha, msĕ adhăm bha boh amrak. Boh amrak tlâo asăr mnuih dua čô, dua ayŏng adei ñu jing êgap mnah hlô, amâo mâo hlô ôh duñ boh amrak, ƀuh boh amrak. Ƀiădah, snăn yơh, kơ klei ƀuh boh amrak anei. Si ngă, dôk jik hma pap mñai, ƀuh boh amrak. Snăn ƀuh wa gap nao găn. Dơ̆ng mơ̆ng aguah truh hruê dơ̆ng. Wa gap kăp hlô ti ana knia, amâo mâo hlô. Ih ƀuh yơh. Snăn ya ngă amâo mâo hlô. Jing dua ayŏng adei ñu bi tăng blŭ lu, snăn yơh hlô amâo jhŏng nao ôh. Snăn wa gap lač ya dŏ diih bi tăng diih dua ayŏng adei ih. Ih ƀuh yơh, snăn jing nĕ boh amrak. Boh amrak tlâo asăr mbha dua čô, amâo thâo djŏ ôh. Brei kơ ih sa kơ kâo dua. Brei kơ ih dua kơ kâo sa, bi tăng truh kơ ya hruê dơ̆ng. Snăn wa gap mbha. Ñu sa, dua ayŏng adei ñu dua asăr, wa gap sa jing tlâo. Snăn thâo kđi diih ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn mơh, Yuăn klin dôk huĭ hruê anei. Tơdah Yuăn klin ư, anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, pô čar. Yuăn jing amâo lŏ mâo čar ôh. Yuăn thâo yơh ti Đông Âu dih. Msĕ snăn, snăn Yuăn klin amâo ư ôh. Kơ gŭ ti Yuăn klin amâo ư, si ñu srăng jing hruê anei arăng iêu Phạm Minh Chính, Võ Văn Thưởng nao ti ala čar Amêrik leh. Ñu kĭ leh hră tŭ ư hòa giải dân tộc ti anăp anei, si ñu srăng mkra, drei kăp dlăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Đêga dưi Yuăn klin anei. Nao djŏ hrôk dôk djŏ sui, kma hlăm čuê ăt gung čăm, jih mmông leh kơ klei ñu plah mmiă lăn čar drei, kơ klei ñu krư̆ đăl drei, kơ klei ñu bi mdjiê drei, hrăp leh ñu pia dŏ msĕ si Aê Diê dlăng, leh anak Đêga drei djiê lu leh, aduôn aê dlăng, snăn yơh hruê anei arăng lač klă leh. Ih ƀuh yơh, snăn ñu huĭ snăk. Snăn tơdah leh ñu tŭ ư, bi mkra lăn hrah knah mñê čar Đêga, ñu srăng wĭt kơ Đêga. Msĕ snăn, leh wĭt kơ Đêga, drei thâo leh, Đêga drei mbĭt hŏng aduôn aê Prăng, leh anăn Mi, dôk mbĭt hŏng drei, ñu amâo mâo lŏ mâo klei dưi ngă kơ drei ôh, amâo mâo dưi lŏ cai quản, cai trị, amâo dưi lŏ đàn áp bóc lột drei ôh, anăn ñu dôk huĭ snăk. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, hruê anei ñu rŭng răng mơai. Si ngă kơ klei ñu rŭng răng, ñu čiăng vĩnh viễn ti gŭ kngan ñu bi mdjiê, msĕ si Thim Ƀuôn Yă, msĕ si drei ƀuh Y Ngă Mlô, leh H'Wih Êñuôl, leh Y Ku Knul, snăn yơh ñu čiăng, amâo mâo pô thâo, amâo mâo pô ƀuh. Si drei ƀuh kơ Y Ngă Mlô, blač boh ƀleh gơ̆, mă hĕ boh ƀleh gơ̆, ñu lač leh ông thống tiểu, snăn kâo thâo ƀiă hlăm sang êa drao. Tơdah arăng blač sa čô mnuih, dưới sự cho phép của gia đình bệnh nhân, snăn kâo arăng blač, djŏ arăng blač tă blač tăn ôh. Leh arăng ƀuh, leh arăng blač, mă hĕ ti boh, lač dah gơ̆ msĕ si brei blač, ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh, ƀiădah hŏng Amêrik drei thâo. Sa čô ka ôh, dua čô ka ôh, tlâo čô ka ôh, ih dlăng, ih tuh pha dlông, ih răng yơh. Drei ƀuh kơ Liên bang Nam Tư, ñu bi mdjiê ngôi mộ tập thể, snăn ñu pia NATO. Si ngă, arăng ngă bruă 78 ngày đêm ñu ƀơ̆ng bom Belgrade, leh anăn sa boh Liên bang Nam Tư ñu jing êma boh čar, snăn mơh Yuăn anăn, Yuăn anei anăp anei, jih mông, jih hruê kơ ñu leh, brei drei dlăng kơ klei ñu ktư̆ juă, drei ƀuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei bŏ hŏng klei dleh knap, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei knap mñai nanao nanao. Snăn yơh, hruê anei, aduôn aê êmuh leh knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng. Klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn pưh hma êa djuh jih ñu plah mă. Drei đăo Aê Diê mă krư̆ đăl, drei đĭ êdeh tui êlan đŭ prăk lu, drei msĕ si ngă pưk hma ăt mă krư̆ mơh. Jih jang amâo mâo êlan lŏ hdĭp mda. Msĕ snăn, snăn yơh. Hruê anei, drei ƀuh leh, aduôn aê êmuh leh. Msĕ snăn, drei kăp lŏ dlăng ti anăp anei, si ñu srăng jing. Snăn drei thâo yơh. Ƀiădah hruê kơ Yuăn klin tui si kâo thâo amâo mâo lŏ dlông ôh. Đŭt dhŭt yơh, dôk ti anăp anei, kăp dlăng wĕ. Snăn yơh, jih klei ñu, arăng lač ñu amâo hmư̆, arăng brei ñu amâo ư, ƀiădah jih klei anăn drei kăp dlăng klei hlơr srăng hriê hŏng ñu ti anăp anei, msĕ snăn, tui si kâo thâo. Kyua ya ngă jih klei lač ñu amâo hmư̆ amâo ư ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn drei kăp dlăng aduôn aê mkra, ơ găp blŭ msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn ya wang čar Đêga yơh. Knŭk êna, knŭk êna, čar Đêga yơh.